Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Къардашларым, Пайхаммарыбызны къызы Фатимат радияллагьу ангьа, ону гьакъындан хабарлай туруп, иншааллагь, узатып турабыз. Алгьамдулиллагь. Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам оьзю уьлгю болгъанда йимик эргишилеге, о кюйде къатынгишилеге уьлгю болду Фатима радияллагьу ангьа. Фатимат 29 йылында дюньядан гетген. Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам дюньядан гетип, 6 айдан Фатимат да гечинген. Фатиматны эрге баргъан вакътисин де хабарладыкъ. Гьали эр-къатын янгы бир-бирине къошулгъанда сёзлери болгъан, бир-бирин англамайгъан гезиклери де болгъан. Оланы да хабарладыкъ. Буланы яшлары болгъан сонг, яшларыны да, гьар яшны бир къыйыны болагъанда йимик, яшлары да авругъан. О якъда оьзлени де къыйынлы гюнлери де болгъан. Харж якъдан да ва гьар бир якъгъа сабурлукъгъа бизге уьлгю болду. Иншааллагь, шоланы гьакъындан хабарлажакъбыз, Аллагь буюрса. Гьасан, Гьусейин авругъан вакътилери. О кюйде мискинлер, авруйгъан садагъачылар гелген заманда нечик болгъан буланы гьалы. Дагъы къатынгишилер тазиятгъа бара бола. Тазиятгъа барагъан къатынгишилени гери урагъанлар да бола, бармасын деп. Ислам динде гёребиз, Фатима радияллагьу ангьа къайгъырышма да бара болгъан бирев оьлсе. Тек бизин къатынлар йимик бир-бир ягъынып, арив ийислер де севюп, санларын да ачып бармагъан. Шолай бара буса, уьйде тургъаны артыкъдыр. Неге тюгюл эсе, оьлюде къайгъысы бар адам бар. Мундан гелеген арив ийисге де, муну какишларына да, башгъа санларына да къарамакъ да болмай гьай. Бир гюн Пайхаммар алейгьиссалату вассалам чыкъды деп айта жаназагъа, бир бусурман адам гечинип. Уьюне къайтып гелеген заманда бир къатынгиши болгъан, эшик алда оьре тургъан. Биз эсибизге гелди деп хабарлай асгьабалар, Пайхаммар бу къатынгишини танымас деп. Неге танымас? Неге тюгюл эсе, къатынгишилер бегилген болгъан гьижап булан салай бетин, башын, санларын. Огъар ювукъ гелген заманда Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтды: «Мин айна атайти я Фатима?» Къайдан гелдинг сен, гьей Фатимат, деп айтды. Фа иза гьия Фатиматун бинтугьу. Гертиден де тавуш чыкъгъанына къараса, гертиден де Фатимат эди деп айта бу асгьаба. Пайхаммарны къызы эди. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам ону таныды дей. Факъалат, о къыз айтды: «Я Расулаллагь, гьей Аллагьны элчиси, загьабту ила агьли майити». Шу оьлгенлени агьлуларына бардым деп айта. Эргиши оьлген буса, къатыны бола, къызы бола, къызардашы бола. Фатарагьамтуллагьа лагьум. Барып къайгъырышдым дей, Аллагь рагьмат этсин, гюнагьларын гечсин деп, шолай фи майитигьим, оьлген оьлюсюне, ва аззайтугьум фигьи, дагъы да олагъа сабур болугъуз деп, шолай тазият да этдим дей. Мундан англашылды къатынгишиге тазиятгъа бармагъа ярайгъанлыгъы. Ва фаригьа, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам ачувландымы? Къатынгишилер уьйде турма тарыкъ деп. Бир-бир къадилер шолай гери ура. Гери урмакъны себеби болма бола, шолай къатынгишилер эдебин билмеген саялы. Амма эдебин билмеген саялы салай гери уруп къойма ярамай. Айтма герек: «Гьей къатынлар, шу кюйде сиз гьарам, шулай гелмегиз», — деп къадиси жумада насигьат этме тарыкъ. Амма гери уруп къоймагъа ихтияр ёкъ. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам сююнген затдан, шариатыбызда ярайгъан затдан. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам сююндю дей, шо башгъа бусурманланы гьайын этип, шолагъа къайгъырышма баргъанына. Оьзюгер Аллагь рази болсун, Фатиматгъа ва бары да ону ёлун юрютгенлеге. Гьали гелейик Фатиматны уланлары авругъан вакътиге. Яшлары авругъан заманда бары да халкъ дохтурларгъа чаба. Болмагъан заманда, дохтурлардан себеп тапмагъан заманда алимлеге бара, дуалар этигиз деп. Биринчилей, яшынг авругъан заманда Аллагьдан тилеме башла. Оху Къулгьу, Къул агъузулар, дуа этме башла. Сонг алып бар больницагъа да. Тек биринчилей Аллагь болма тарыкъ. Ибну Аббас хабарлай, оьзюгер Аллагь рази болгъур, Гьасан, Гьусейн, оьзлеге Аллагь рази болсун, экиси де авруду деп айта. Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам буланы гёрмеге барды. Гьасан, Гьусейн гиччи яшлар. Пайхаммар оьзю бармады янгыз. Оьзю булан бирче ёлдашларын да алып барды. Неге? Аврувну уьстюнде нече адам барып, гьариси дуа этсе, гьарисине Аллагьу Таала айрыча дуасына жавап бермек де бар. Гиччи яшлар деп къоймады. Шо уллуланы да алып барды бирче. فقالوا: يا أبا الحسن. Пайхаммарны асгьабалары айтды Али асгьабагъа, бу эки де уланны атасына: لو نذرت على ولدك. Эгер шу яшларынга нузур этсенг деген. Нузуру нечик этеген затдыр? Масала, бир авруйгъан адам бар. Яда бир къыйынлыкъгъа тюшюп турасан, ишлеринг алгъа бармай. Нузур этесен Аллагьынга: «Есим Аллагь, уьч гюн ораза тутаман», — дейсен. «Аллагьым, шу къайгъыны тайдыр бизден оразаны гьюрматындан». Яда буса союп бир къан садагъа этесен: «Аллагьым, шу садагъаны гьюрматындан», — деп. Гьали Али асгьаба этген затгъа къарайбыз. Муну барыбыз да англама герекбиз, яшавну ёлун билмеге. فنذر علي وفاطمة. Али асгьаба да, къатыны Фатимат да, бирдагъы буланы, гёресен, къарабашы да болгъан. Уьчюсю де нузур этди. إن برئا مما بهما, шу эки де уланыбыз сав болса, أن يصوموا ثلاثة أيام, уьч гюн ораза тутар эдик, Аллагьым, деп, шолай Аллагьдан тиледи. Субгьаналлагь. فشفيا وما معهما شيء. Шу уьч де гюн ораза тутуп, дагъы шо негет этмек булан яшлары экиси де сав болду деп айта. فاستقرض علي رضي الله عنه من يهود. Али асгьаба ашама ашы да болмагъан буланы, садагъа этме заты да болмагъан, уьч гюн ораза тутгъан. Борчгъа бир жугьут адамдан хоншудагъы арпалар алгъан деп айта. Шо арпаны алып гелип Али асгьаба къатыны Фатиматгъа берип, шондан аш этди дей. Беш пай этип. Бири Али асгьабагъа, бири къатынына, бири къарабашгъа, бириси Гьасан Гьусейнге. Шолай беш бёлюп, беш бошгъап аш этди. Булар ораза тутгъан, ахшам ораза ачмагъа онгаргъан ашы. Ашны ахшам ашама салгъан заманда алдына, эшигине бирев данг эте. السلام عليكم أهل بيت محمد، مسكين من مساكين المسلمين. Сизге Аллагьны саламы болсун, пайхаммарны агьлу байтлары. Бусурманланы бир мискинлерден бир мискини гелген сизге. أطعموني أطعمكم الله من موائد الجنة. Магъа, мени ашатыгъыз, Аллагь сизин ашатсын женнетни тепсилери булан деп, шулай тиледи. فآثروه, булар оьзлеге алгъан о ашны шогъар берди деп айта. Ораза ачмагъа онгаргъан ашын. باتوا, булар гече юхлады, ولم يذوقوا إلا الماء, сув тюгюл эсе ичмеди деп айта. Уьч гюн нузур этгенче ораза тутма, ону арасын бёлме ярамай. Артындагъы гюнде ораза тутма тарыкъ, къайтып оразагъа негет этди. Аллагь булан дигъары, ваъдасы ялгъан болма ярамай. Эртен ораза тутду шо сув булан. Ахшам этип турагъан заманда къайтарып, шо беш пай этип аш салды ораза ачмагъа. Бирдагъы тиламчы гелди. فقال, о тиламчы да айтды: يتيم من أيتام المسلمين. Бусурманланы етимлеринден, ата-анасы ёкъ яшлардан бир етим гелген сизге. أطعموني أطعمكم الله. Мени ашатыгъыз, Аллагь сизин ашатсын. من موائد الجنة, женнетни тепсилеринден деп айтды. فآثروه وباتوا لم يذوقوا شيئا إلا الماء. Шо гечеде оразасын, экинчи гече, сув булан ачып, оьзлеге онгаргъан ашын огъар берип йиберди дей. О кюйде артындагъы гюнде ораза тутду шо сув булан. Ахшам болгъан заманда ашны салды ораза ачмагъа. Бирдагъы бир тиламчы гелди, айтды: أسير من أسارى المسلمين. Бусурманлардан бир пленге тутулгъан, яда капир адамны тюбюнде болсун, яда бир бусурман къул болсун, оьзюн азат этмеге алдын капирлер бусурманланы пленге тутагъанлары да болгъан. Бусурманлар гюч алып битгинчеге. Шолай бир пленный адам гелген. О къайсы бола алып да бола, булай капир. Ким буса да ону сорамады. Бусурман пленми, капир пленми? Муну айтгъан сёзюне гёре, туснакъгъа тутулгъан адам. Мени ашатыгъыз, сизин Аллагь ашатсын женнетни тепсилеринден деп. فآثروه وباتوا ولم يذوقوا إلا الماء. Уьчюнчю гечеде шулай ашын шогъар берип, сув булан ораза ачды деп айта. Бу да Аллагьу Тааладан сынав бизге гёрсетмеге. Аллагьгъа берген ваъдасында бусурман адам табулма герек. Табулма герек, нечакъы къыйын болуп къалса да. Мундан гьали бизге дарс, пайхаммарны агьлу байтлары нечик Аллагьны ёлунда бек юрюй болгъан. Олар булай бола къалды бизге, Аллагь булан ваъдабызны бузуп къойсакъ да ярай деп бузмагъан. Эртен болгъан заманда Али асгьаба эки де уланын, Гьасан, Гьусайинни де алып, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны янына барды. Пайхаммар буланы кююне къарап, бир де башгъа тюгюл, чымчыкъланы балалары йимик ачгъа ач деп айта. Пайхаммар къарап булагъа айтды: «Нече де яман тийип тура сизин гьалигиз, къара магъа», — деп айтды дей. Мен гёреген кюйде. Туруп булар булан Пайхаммар юрюп гетди буланы уьюне. Уьюне барып къараса, къызы Фатима радияллагьу ангьа оьзюню ибадат этеген еринде олтургъан, къурсагъы аркъасына тийип турагъан кепде деп айта. Шончагъа да ачлыкъдан. وغارت عيناها, гёзлери де терен болуп тура ачлыкъдан. Пайхаммаргъа бу иш къыйын тийди деп айта. О заман Жабраил алайгьиссалату вассалам гелди. وقال, айтма да айтды: «خذ يا محمد, ал шу савгъатны», — деп айтды дей. «هنأك الله في أهل بيتك, Аллагь сени агьлу байтларынгны сююндюрдю», — деп. Къуран аятлар тюшдю шолар этген затлар саялы. Гёресиз, къардашлар, Къуран аятлар бошуна тюшмей экен. Аллагьны янында бу даража булагъа болду, къыямат гюн болгъунча охулагъан оьзлени гьакъындан. Буну сыйлылыгъын гишиге булар айтып гьеч макътанмады. Биз булай этдик, биз олай этдик, бир тайпа адамлар айтагъанда йимик. Къуран аятлар тюшдю: «يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا». Оьзлер этген нюзруларын ахырына чыгъа ва Аллагьдан къоркъа, къыямат гюн къыйынлыкъларын ойлашып деп айта. «ويطعمون الطعام على حبه». Ашны ашата деп айта. Оьзлер нечакъы сюйсе де, Аллагьны салып, Аллагьны сюймеклигин алгъа салып, мискинге де, етимге де ва туснакъгъа тутулгъан адамгъа да ашата деп, Аллагь бирин де унутмагъан, барысын да гёрюп тургъан. Ва айтма да айта: «إنما نطعمكم لوجه الله», биз сизин ашатабыз Аллагь учун. «لا نريد منكم جزاء ولا شكورا», биз сизден биригизден де сюймейбиз къайтарыш да ва баракалла да. «إنا نخاف من ربنا», биз Есибиз Аллагьдан къоркъабыз деп, муна шулай ниет булан Аллагь учун садагъа этген. Олар бизин адамлар макътасын, гележекде бизин атыбыз чыкъсын деп этмеген. Бу аятлар Аллагьны янындан тюшмеген буса, булар этген ишни бирев де билмес эди. Шолай гьар яхшы амал этген заманда, бир къыйынлыкъгъа тюшгенде, ону бары да халкъгъа айтма герек тюгюл. Этип яхшы амалны да Аллагьдан тилеме тарыкъ. Я Аллагьым, шулай яхшы амаллар этдим, шулай ниетим болуп, Аллагьым, сен шо мени этген амалланы къабул этген бусанг, Аллагьым, шо мени мурадыма етишдир деп. Адамлагъа айтып айлана зат тюгюл, гьайван союп да садагъа этдим, муну да этдим, ону да этдим деп, не этсем де бажарылмады деп. Муна, о этген затынг сен адамлагъа макътанмакъ учун болуп токътады ахыры. Яда буса Аллагьгъа бир бетлеген йимик болуп токътадынг ахыры. Сен не билесен, Аллагь къабул этгенми, этмегенми, бир зат да болмады деп айтмагъа. Аллагьу Таала айта: «فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره». Ким чанг чакъы, гюнге къарагъанда, шу шавла гьавада гёрюнеген, шу чанг чакъы яхшы амал этсе, ону Аллагьны янында табар деп айта. А сен гьайванны союп, тапмадым дейсен. Озокъда, тапмажакъсан, шолай ниет булан этген бусанг. Аллагь учун этилген буса, иншааллагь, табажакъсан. Нечакъы гиччи буса да. Аллагь учун этилмеген буса, тавлар чакъы затлар этсенг де, ону тапмажакъсан. Къардашлар, булай тарбия оьз башына гелмеген Фатиматгъа. Неге тюгюл эсе, Фатиманы тарбиялагъан инг де сыйлы Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Ва Пайхаммарны да тарбиялагъан оьзюбюз, Есибиз Аллагьу Таала. Аллагьу Таала, я Аллагь, бу Фатиматгъа Аллагь рази болсун, я Аллагь. Бизге къыйынлыкълар болгъан заманда шу Фатиматны да, Пайхаммарны агьлу байтларын гёз алдыбызгъа алып, алгьамдулиллагь, дагъы да керен алгьамдулиллагь, арты битмеген Аллагьгъа макътавлар болсун деп макътав этмеге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Динибиз де буюра, динибиз де буюра Пайхаммарны гьадисинде: яшавунга бакъгъан якъда, дюньягъа бакъгъан якъда сенден къыйынлылагъа къара деп айта. Валлагьи, табажакъсан ятгъан еринден туруп болмайгъанланы, уьстюне опурагъын гийип болмайгъанланы, ашын къолу булан ашап болмайгъанланы. Валлагьи, шолар айта, нечакъы байлыгъы бар буса да, магъа бир зат да тарыкъ тюгюл эди гьали, бир магъа къалмагъа чай да, бир экмек де ашама кюй буса деп. Ашап болмайгъанлар бар, ашагъан затын ютма кюй буса деп. Пайхаммарыбыз шолай буюра. Гьалак болма айланамысан, дюнья яшавунга рази тюгюлмюсен, кемчи сенден къыйынлагъа къара, Аллагьгъа шюкюр этерсен деди. А дининге бакъгъан якъда сенден яхшылагъа къара деди. Аллагьу Таалагъа дагъы да сабурлукъ этген болуп, шюкюр этгенлерден болурсан деди. Амма терсине къарамакъ, шо адамлар гьалак болур деди. Дюнья якъдан оьзюнден алдагъылагъа къарап турса, ахыратгъа бакъгъан якъда оьзюнден артдагъылагъа къарап турса, валлагьи, шо адам бир заманда да парахат да юхламажакъ. Неге? Тоймай о дюньядан. Ва къайгъылар да таймажакъ. Гертиден де адамгъа шатлыкъ недир? Парахат юхлап да болса, башында къайгъысы да болмаса. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин юреклеге парахат берсин, къайгъылары барланы къайгъыларын тайдырсын. Аллагьны дини булан, Аллагь берген затлар булан сююнеген къуллардан болмагъа магъа да, сизге де Аллагь насип этсин, я Аллагь. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.